Ürün doğal ağaçtır. Herhangi bir cila vernik falan kullanılmamıştır. Ürünün çapı sizlere 4,5 veya 5,5 santimetre olarak gelecektir. Yani en az 4,5 en fazla 5,5 olarak. Doğal ağaç olduğundan tam bir net çap veremiyoruz. Ürünün boyu 10 santimdir. Yanında 2 tane pul ve civata gelecektir. Montaj yapmadan önce ilk pulu koyuyoruz. Teller arada kalacak şekilde ikinci pulu koyuyoruz. Sonrasında kelebek somun ile rahat bir şekilde montajını yapıyoruz.